nong ṭial cin ti kha si ko. A ze John nu nih a van tar le mah kha biatak maw si maw capo me si ma hi ka ti. Keimah hna phungchim cia hi cu oh John nu hi zei khua me ruah cang ka ti le minung dang a hmu hnga lo maw ka ti le ma khan a a ran na an chachin in John nu kha fung ka chan colh. John nu phungchim na thiam hi keimah ka si taktak ko maw ka ti le ah a cia nangmah na si ko na tein vei nangmah kha na chim vei maw bawipa zong kha ka na si khawh lo cun chimter ko vei bawi bawipa zong kha phung chim pek kha ka duh pah ve ko mah ca cun nangmah min ka ṭial mi kha na duh ahcun na chim khawh lo cun bawi bawipa kha pe ko a ka ti. Ah a si ve tak ko ti bawi bawipa ka pek ko lai si ahcun ka ti le asinain phung keimah min kha cu phiat ti duh hlah sih vei um ko seh law phungchim tlan ko cun bawi bawipa nih chim te ko seh ka ti. Mah khan ruah lo pin bawi bawipa khan nikhat ni ah khan rian a ṭuan. Amah nih khan zarhpini ah khan thaizar cu rian kan ṭuan lai lo kan i din lai a ka ti. I mah khan kai lawm ngai e van ṭhat si amah phungchim lai Bible relnak caan a nei ka ti. I nikhat ni kha rian ka ṭuan lai a ka ti. Ah si ko ne seh ka ti. Ni hnih ni kha a ṭuan ṭhan ka lau cang keimah kha. Tuzarh chung hi rian na ṭuan lai maw ka ti le ah tuzarh chung hi rian kan ṭuan men lai zarhteni tiang kan ṭuan men lai. Phungchim Bible relnak caan ka nei lai lo i phung hi ka chim kho lai lo hi a van ka ti. Mah khan cun ka thinphang tuk cang le ka chik te ma khan Bawipa nih khan ah na chim khawh lo ding hna a si ahcun atu tein Khrihfa upa zong hawi dang mi kha fial ko hna anmah kha hei chim ko hna anmah kha midang chimter ko hna caah asa asa in ṭhut piak ko hna seh a ka ti. Mah khan khua ka ruat. I John nu nih khan nan pa si kho lo le nangmah nangmah a si kho lo le nan pa kan pa pahnih bak kha ṭaun a kan pek. Cui kan pahnih ning bak i kan si kho lo ti kha vai ka thinlung kha ai nuam ziak ti lo. Eh siapa hmun ka pek lai ka ti siapa hmun cu pe ning law okay tiah lunglawm tein a ka ti ko lai. Eh u Zawm man kha Jordan pa kha ka pa nangmah chim ti ning law okay a ka ti men ko lai ka ti. Na ti kha anmah pahnih zong kha kan kan si khawh lo i rak kan chim piak ti zong kha kan ana cang hna. A voi a tam cang tik zongah khan cun kan ana cang hna. Mah malai upa pi ma cu nu le va bak piak i pakhat na si khawh le pakhat ti ko bu zong pahnih bak i si khawh hoi lo ti cu ai dawh ti lo ka ti ah si ko ne seh zei si khom ah vai ka chim kho to te ka chim ko lai ti bawi pa bawi pa ke ma phung chim ṭhan lai ka ti le chim ko he a ka ti le na biak ai na biak in phung chim lo cu zoom ah na thu ko lai i kan inn chung ah na chim ko lai ti ding um lo ti ma khan e tuzan hi ka bawa chung ah voi khat nak ka phung chim bak si phung chim ka ka bawa phung ka chim bal lo E kei ka ca cun record bak si em hei he September ni nga hi cu ka caah record bak i kai chiah ding ti ka voi khatnak phungchim si i phungchim ti tikah kei hi nan ka thei dih lai. Hiti bia chim sawsawh ah khan biachim thiammi ka si lo. I a leng i hawi he bia kan i ruah zongah nan nan ka nan ka tlaih khawh ko lai. Biachim thiammi ka si lo. A si a nau ni ang ma pio da de lu. Bia kha duh i a chimmi khi ka si. I keimah bantuk i minung i phung van chim Pathian van dawtnak bia van chim zong kha sertah i bia van chim ding kha kai harh tuk ti hi ka van chim ta duhmi hna si i nanmah zong nih nan ka theihthiam lai e a cia ka chim ti zong ah khan e a cia hi amah nih a chim cia cang bia chim cia hi ai harh tukmi a si ti hi a chim ko hi te tiah rak ka theipiak thiam u i Tuzaan zong ah hin ka tlamtlin lo tuk bu tein Pathian dawtnak hi pei kan kan nunnak hin Pathian dawtnak chim ding hi kan nunnak hin a khat ko. Natin khuitlai dah ka chim lai ti zong hi ka chim thiam lo. Ca in ṭial ne na chim thiam lo cun ca in ṭial ka ti hoi ti lo. Zei in dah ka ṭial lai zong hi ka ka ṭial thiam hoi lo. Keimah ka santlaih lo nak kha mu. Mah tikah khan ah hi cu vei ka chim khawh zat te hi Pathian dawtnak te hi tlawmpal te hi chim ve ko ning tiah hin tuzaan hi keimah zong kha ka si khawh lo tuk bu tein thlacam bu tein ka van i thawh ve mi kha si. I Bible ca chungah ka van kal ko lai i tuzaan ah i dawtmi u le nau nanmah he ruahṭi ding i Bible kai thimmi hi Philippi a ngan pali a hme pali chung bia kha si lai. Bawipa chung i nan nunnak ah khan i lawm zungzal ko u ti kan duh hna. I lawm ko u tiah ka nolh ṭhan rih ko lai. Mah cun mah Salm zakhatnak Malay mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmhnak hla he a hmaiah cun rak chuak u. I tuzaan ah le Hakha holh a thei thlu kho lomi kan hawikom ca khan tlawmpal tein Kawl Baibal in ka van rel ṭhan ta lai. နာဤကောင်ဤထုံမီဖိလိပ္ပိဩဝါဒစာအခန်းကြီးလေးအငယ်လေး ဘုရားသခင်၌အစဉ်မပြတ်ဝမ်းမြောက်ခြင်းရှိကြလော့။တဖန်ငါဆိုသည်ကားဝမ်းမြောက်ကြလော့။အေး kei kha Kawl holh in van chim ding law ka tlau men lai. Mah caah cun Hakha Hakha holh in ka chim ko lai i a karlak te ah khan mu Kawl holh in ne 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 ka van cawh cawh pah ṭhan te lai. I tampi zong ka chim khawh lai lo caah khan mei Hakha holh in ka van chim ko lai i tlawmpal te van ka thei piak chim ko law. Kan nih Thantlang a ṭhangmi hi Kawl holh kan thiam lo tuk le Kawl holh hi kan i harh taktak. Kawl holh mah caah cun Hakha holh in ka van chim ko lai mu. Tuzaan ah kan sawm duhmi hna hi mah Philippi a ngan pali a hme pali chung bia te kha si ko. Bawipa sinah i lawm u. Asin asin wan hiau chia law timi te hi chim ka duhmi ti mah te hi si thazaang pek ka duhmi hna e. Bawipa sinah kan nunnak ah khan i lawm ko u. I tuchun ni ah lawmh kan ti tikah hin vei i nuamh kha a si loin Bawipa sinah i lawmh kha mah kha tlawmpal te chim ka van duhmi si. I kan hnulei March thla in khan ruah lo piin vei COVID-19 nih COVID-19 nih a van kan chih dih a van kan a kan lauter dih March thla in khan kan ruah bal lomi a rang takmi coronavirus ti si hoi le mah December January thla hrawng ah khan Taluk ram ah a rak chuak cang. Oh Taluk ram ah mi an thi virus ṭhalo a chuak kan ti natein khan kan thinphang rih lo kan nih Australia lei cu ah vei mah khan Taluk ram lawng ah a si rua lai kan ti. Mah khan a rau lo Europe ram ah Italy, Spain te pawl a van lut, America a van lut le minung vialte kha kan zaw dih. Thihnak le umnak kha a tam tuk le kan khuaruah a har ko. Mah coronavirus kha le damnak sii a um lo. Virus kha le a rang taktak mi si hoi. Kan khuaruah a har dih. Ai zei bantuk te a cang caan maw a dongh cang lai kan ti. Mah khan kanmah Australia zong ruah lo pin pha dah minung pakhat an van hmuh an ti. Sydney ah pakhat an hmuh an ti le ee kan lau cang. Minung pakhat nih a neih ahcun a rang tuk i minung pakhat nih a neh nang vialte kha an dawi dih le kha zong mi vialte zong kha quarantine kan ti hoi an luhter dih hna ta khan a rang taktak mi virus khamnak a nei lomi si mi kham khawh lomi a si ti kha si hoi le kaba mai phuai hu zong nih pandemic tiah a min an pek pul rai an ti thi sawsawh zong si ti lo pul an ti cang kan lau tuk hna le pakhat pakhat cu pulh timi cu kan ngakchiat lio ah zongah pei ar a pul caw an pul zan kan i karlak ah kan ar pawl an rak pul le kan ar inn ah zingka kan thok cun kan ar pawl an rak thi dih an rak pul dih kha bantuk khan minung pulh a rak si tikah khan kan khuaruah a har pah kan khuaruah a har tuk cang ese kan ti mah khan pulh rai ce nge cu aw kan ti mah cun tlawmpal ah cun Facang cawk dih u law an ti le facang cawk ah Asian market ah facang a dih viar hoi. Facang nang na tun zeizat dah na nei nang facang zeizat dah na nei kan i ti dih na facang kong ah kan buai. Tissue zong a pet la ti soi le tissue kong ah kan i ṭhua dih na kha video chungah tissue ruangah nu pahnih zong an i ṭhua dih cang kha. Tissue mah khan social media kan zoh Facebook kan zoh train kan zoh COVID-19 ti lawng te bak kha si ko. COVID-19 nih a zelh bak in a kan zelh kan ri dih cang. COVID-19 nih khan nifatin kan nun ah khan nih khan a kan buaiter cang, kan buai dih cang. Kei zong kha ka rak buai tuk ve, tissue ka ti, facang ka ti, na than he khan kan ṭih in khan kan chuak ve, ka kip ah hin facang hi kan va kawl ve. Tlawmpal ah hand sanitizer kha caw u an ti a dih hoi. Ngun si ting nih khoi sanitizer khoi ka dah na cawk a um maw na thei maw a ka ti kan pahnih cun kan i chawn maka cun va kal maka cun va kal kan i ti kan va caw hand sanitizer ma mah cia bu hnih te khi sawm nga in kan va caw kan ti tuk hand sanitizer na neih lo ma kan ti tuk mask kan ti mah te khan kan um le asinain kan ṭihmi kha kan hmaan ko ṭih phung a si vawlei ah kan um fears ṭauyin chin kha kan neih ding a si ko minung kan si Pathian fa kan si zongah kan ṭih cu vawlei a si caah kan ṭih ding si ko kan hmaan ko asinain kha vialte ṭihnak chung zong in khan vai hika i Philippi i Bible ca tiin Pathian nih Pathian sinah khan nan nunnak ah khan Pathian sin nan nunnak khan i lawm u a sin wan hiau chia lo a kan ti mah Bible cang hi Paul nih Philippine unau hna sinah ca a rak kuat lio ah hin Paul cu amah cu thonginn chungah um ti si ve mu thonginn chung in a ṭial le Bawipa sinah i lawm u tiah thonginn chung khan a hei chim ve mi hna kha si. Tuchun ah hin keimah zong mah ka chim duhmi cu mah COVID-19 nih hin kan thluak a kan buai dih. thlalaunak khuaruahhar mi pipi kan ton bal lo mi pipi rian hna kan van i din hna cu mu a phunphun a ye kan fale hna siang kai lo kan i pum kham hoi lo bi an kan kai ti hna lo hi i a phunphun hi vialte chung cu khan Pathian nih le amah cungah i lawmh ding kha a rak kan fial i Christmas thla in atu September thlaruk thlaruk chung si cang thlaruk chung kan nunnak ah hin van i zoh cio hna usih. A hramthawk ah atu le bang cu second wave a phan hoi hi August thla in second wave an kan ti le state 4 lockdown kan si hoi hi aw. State 4 lockdown te zeitin ne a a zual chinchin hoi. Nan theih ko la Australia mi an thi mithi an tam khawh ning. E kei le bang cu news ka zoh ah khan mah kanmah Victoria Governor Daniel Andrew zong khi ka fon ti lo. Daniel Andrew zong khi a ka neng viar cang. Zei bantuk news nih a chim hoi la ka ti. A hong kai stage cung a van kai a mit hma nih a van a van dir i bia van chim khan fiang huaha lo khan stage five hna a kan kai ter sual hnga maw ka ti. Ei zei bia thla chim lai Daniel Andrew kha a ka neng tuk cang. Ka si vang cang. Na than le ke ho man kan i leng kho fawn hnga lo cu mu. Na than le keimah pi lawng inn chungah um lengmang ṭhut lengmang ko. Ka fapa na than cu a holh lo si, mi a rem lo si. A lungre ka lungre khi a thei ka hmuai. Lungre thei ding a si lo ti ka thei ko nung ah khan minung kan rak si ve tikah khan mu ka si khi a vang, ka si khi a vang, ka ai hi a puang, ka ai hi a puang. Asinain tuchun ah dawtmi u le nau hna kan nunnak kan i zoh hna si March thla in September thlaruk chungah hin Pathian nih kan nunnak ṭawan a kan lakmi hi nan hmuh cio maw? Nan innchungkhar ah hi thlaruk chungah hin nan innchungkhar Pathian nih an huhphenh hna le an zohmi hna nan hmu nan thluachuah nan rel ah khan nan khuaruah a har cio ko lo maw? Nan lawmhnak he nan khat cio ko lai. Kan ṭih ko ee fear thinphannak a um ko le mah kha cu a phung si ko minung kan si. Kha bu chung zong in khan Pathian nih ṭawan a kan lah i virus chung in a kan khamh kan dam dih. Kan inn kan inn bil le kan mei man le kan eidinnak kong ah kan lungre a thei lo hi. Dawtmi u le nau hna, mi cheukhat kan unau khua lei ummi zong phaisa kan kua kho rih ko hna. Rian kan ṭuan lo Pathian nih kan ṭawan a kan lak dih ko cu. Dawtmi u le nau hna, Pathian nih a kan dawtnak a kan zohkhenhnak kha vialte kha kan thluachuak ah van rel hmanh na nunnak kha van i check hmanh thlarau tuk in na um bu zong in Pathian nih a kan vennak nu ṭawan a kan laknak kha na hmuh ah khan lawm lo in na um kho lai lo. Mah cakan Pathian nih mah kha mah nun kha vawlei cung chaw le va ah i nuamh kha a si loin atu ah wan kio cia law a timi hi pyopa timi kha si loin mu Pathian vawlei cung kan chaw le va a kan pekmi inn le lo ṭha ṭha motor ṭha ṭha kan neihmi rian ṭha ṭha kan neihmi ah khan i lawmh a si loin amah Pathian i a nunnak kan va nun kan nunnak kha a kan dawtnak a kan zaangfahnak a kan velngeihnak ruah in khan mah i lawmh tu kha Pathian nih a kan fialmi a si. I Pathian nih hin Kannih zumtu pawl zong hi thil harpi a kan fial lo. Thil liannganpi kha a kan fial lo. Amah sinah i lawmh ti lawng hi a kan fialmi si. Pathian hi lawmh a duh, thangṭhat a duhmi Pathian a rak si. I Bible cu chung lawng kan hmuh la David, David, Daniel mu, Daniel, David te pawl i a tetra kha kan hmuh lai. Wang Myoh Chin a tetra an rak nei. Tikah David cu tucawng te a si ko nain a nunnak ah Bawipa sinah Wang Myoh Chin a tetra neih tikah David cu siangpahrang ah ai chuah. Daniel Daniel zong kha nikhat ah voi sarih thla cam a ti. Thlacam timi cu Jesuh sinah lawmhnak nun kha rak si ko. Le Daniel zong nih nikhat ah voi sarih Pathian sinah lawmhnak an thla a cam tikah chiandeih zong nih a seh kho lo. Chiandeih thong zong a luat. Chim duhmi cu Pathian hi thangṭhat a rak duhmi Pathian a rak si. Lawmh a duhmi Pathian a si. Bawipa kai lawm tuk na cungah timi kha khati kha a duh a kan halmi si ko. A harmi pi a rak kan hal lo. Thil nganpi hi tuah dingah Pathian a kan fial bak lo tu chun ni ah hin kan nih zumtu cu Pathian nih hin a sinah i lawmh ding te hi a rak kan fialmi si ko. I tu chun ni ah hin vai kan hawile dong capo zong nan sei len kan hawile nih hika hin kan hawipa Kawl pa hna cu coronavirus ku Jesu tim de ati limaya ne yau salung virus dui ma pasa nya chi wan la re san chali la re pasa nya chi pi la re bonus tui le ya la re coronavirus ကိုကျေးဇူးတင်တယ်အဖေဖခင်ကိုကျေးဇူးမတင်ဘဲနဲ့ coronavirus ကိုသွားပြီးတော့ကျေးဇူးတင်နေတယ်အနိအနိကျယုံကြည်သူမဟုတ်တဲ့ခါကျတော့နထိုင်ပြန်မ zoom သူအစီပဲလို့ပြခါအနိကန်ဒီကိုပါခါ coronavirus တုန်းကအိုင်လုံးအထင်နဲ့အဲ channeling နဲ့ phaisa tampi an ka pek le kai lawm tuk hei ti ko le kan mah zong tuchun ni ah kan nunnak hi van zong hna cu zumtu kan nunnak hin Pathian nih a kan kham khawh ning a kan zohkhenh khawh ning cucun Kan hnulei zongah kanmah Khrihfa kanmah Khrihfabu nih Delhi i ummi kanmah unau hna ca zongah thonghnih kan hlut khawh kha. Kanmah hi hi tluk kanmah zong pandemic caan ah pulrai chungah mi a va bawm khotu zong kan rak Khrihfa nih Khrihfabu zong kan rak si ve kha. Singmak zong nih 50 cio an van kan chan le kan i lawmh khawh ning kha i Pathian a ṭhatnak hi rel ahcun Pathian lawmh lo in um khawh ning khi si lo. Pathian ka he tiah Pathian nih a kan fialmi zong amah sin i lawmh kha rak kan fialmi si. Amen. I tuchun ni ah tuzan ah vei van nolh ṭhan ka duhmi cu vei vawlei vawlei kan nunnak ah Pathian nih ṭawan a kan lak ka ti tikah Pathian nih hin kan thih hnu zongah ṭawan a rak kan lak rih. Kan nunnak hi a dih te lai, kan thi te lai, kan thih hnu zongah Pathian nih zungzal nunnak vanram ah khin phan ding in ṭawan a rak kan lak rih hoi. Kan Pathian a ṭhat tuk ning hi kan nun chung vialte hi a kan zohkhenh dih. Kan thih hnu zongah zungzal nunnak vancung sui khua ah khin ṭawan a kan lak rih kal ding in a rak kan timhpiak rih hoi Pathian nih hin. Pathian biak le Pathian thangṭhat zumtu kan si a rak miak khawh tuk ning hi. I vawlei hi cu vei chiatsermi vawlei a rak si caah kan zaw la kan fak la. Cingchin ah mingla nih pi sung lo ka ba mi GNP mu te chin na chin u chin zeizong vialte harsatnak hi a tam tuk vawlei cu kan tong ko lai. Vawlei a rak si caah chiatsermi vawlei a rak si caah kan zaw lai, kan fak lai, kan sung lai, zatlaknak kan tong lai, ningzahnak, mualphonak, kihuatnak, enak chuahnak a phunphun hi kan tong lai. A donghnak cun kan nunnak zong kan thi te lai. Te chin te ya nauh sung ahcun te chin te ya nauh sung a sung kan tat te ko lai. Zan kan nih zumtu cu te chin te ya a dih hnu zongah khan Pathian nih vancung khua ah sui le ngun in sermi amah he umṭi dingin vancung khua ah khan Pathian nih amah khan chet a rak kan pek ve. Khi ah khan va um dingin Pathian nih ṭawan a rak kan lak ve. Dawtmi u le nau hna, Pathian Pathian nih kan nunnak ah khan vawlei cung kan nun chung vialte a kan fialmi amah thangṭhat si ko. Amah thangṭhat hi a duh. Amah sinah amah sinah i lawm ko i lawm ko hna usih. Kan nun chungah i lawm hna usih. Kan thih hnu zongah Bawipa sinah a phan dingmi kan si. I Amen. kan no lio deuh ah hin bia kan hawile he bia kan rak i el tawn hna i kan hawipa nih a timi cu ah kan thi hnu cun zeihmanh um a dih cang, vanlam zong kai zong um lo, hell ram tlak zong um lo, kan thi kan lo cang, mah ca cun pei thi lo an ti cu kan thi le kan lo zeihmanh um lo, a dih cang a rak ti. I kan hawinu nih a rak timi cu ah kan thi hnu ah hin vanram zong a um i hell ram zong a um ko tuk kaw bianabia bia pakhat kan chim la ti. Zan kan i i kan mang a chiat tuk lio ah khan kan mang ah khan kan mang kan manh i kanmah cu kan i to, kan thlarau kha kan mang ah khan kanmah cu mei heh tiah cakei le sahrang nih seh an kan tim, heh kan tli chukcho ah kan tli, kan thin a phang tuk, kan tla dengmang, ka khan rul nih cuk a kan tim, kan lungre a thei tuk, kan mang ah khan kan thlarau kha khuaruahhar in lungre thei kan man i ṭhang le a cu tuk mang chiat cu kha bantuk mang kha cu kan ti, kan ti tuk, mah bantuk mang kha man kan duh ti lo. A cu bantuk mang mang cu um kan ti, kan mang kha kan ti tuk, kan ruah paohpaoh ah kha mang kha kha bantuk si kha kan duh ti lo kan ti a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in mang ṭha kan manh tikah khan zan ah kan i le kan mang ah khan pangpar dum ah kan tlongleng, tiva tlak ah kan leng, kan hawi le kan dawtmi hna he rawl kan ei ṭi hna, kan i nuam hna, kan i lawm.